Willkomme z'rück uf meim Channel. Hüt luege mer eus eifach e vo de elegantischste, technologisch fortschrittlichste und leistungsstärkste Luxuslimousinen a, 2026 Mercedes-Benz CLS. D CLS het scho immer de perfekte Mix us Stil, Komfort und Dynamik verkörpert und zur 2026er Modell trippt das no es Stück wieter. Mir nehmet eus Züt und lüget ganz genau, was se neu Design, Dr. Innenraum, de Performance und Dr. Preis alles ze biete hent. Fange mer mit em Äußerne a, 2026 Mercedes CLS zeigt sich im klassische viertürige Coupé-Stil, wo se eleganti Linie mit sportliche Kraft vereint. De Front isch neu designt worde, mit ere markante, aber feine Kühlergrill, wo Dr. Grosse Mercedes-Stern stolz in der Mitte zeigt. Drumume glänzt dezente Chromdetails, wo de Luxuscharakter unterstreiche. Die LED-Scheinwerfer sie schlanker und aggressiver wurde und füge sich perfekt in der aerodynamische Form vom Auto inne. Die Karosserie selber wirkt muskulös und gleichzeitig elegant. Die Dachlinie zieht sich sanft und flüssig bis zum Heck und gibt Dr. CLS de typische Coupé-Look. Hinten git's fein überarbeitete Rücklichter mit schlankem LED-Streifen, ein eleganter Stoßfänger und Doppelauspüff, wo der sportliche Charakter betone. Mit neue Felgedesigns und exklusive Farboptionen wirkt D CLS 2026 no edler und moderner als je zuvor. Im Innenraum zeigt Mercedes wieder mol, was Perfektion heißt. Die Kabine isch in Kombination us feinstem Leder, eloxiertem Aluminium und optionalem Holz- oder Carbontrim. Die Sitze sie ergonomisch geformt und bietet Top-Komfort und Stütz, egal ob du fährst oder mitfahrst. Die Ambientebeleuchtung zieht sich elegant durchs ganze Cockpit und cha i unzählig Farbtönen eingestellt werde. Für jede Stimmung richtiges Licht. Am Dashboard dominiert neues MBUX Infotainment-System mit zwei 12,8 Zoll Displays, wo scheinbar zu einere Fläche verschmolze sind. Es reagiert blitzschnell, isch logisch zum Bediene und versteht Sprachbefehle. Du chasch eifach säge: „Hey Mercedes“, und das Auto macht, was du wotsch. S Burmester 3D Soundsystem sorgt für E-Klangqualität wie im Konzertsaal und mit den neuesten Assistenzsysteme bist sicher und entspannt unterwegs. Hinte hesch viel Platz und de Geräuschdämmig isch so guet, dass mer nöd mal merkt, wie schnell mer eigentlich fahrt. Unter Dr. Haube het de 2026 CLS e 3 Liter Reihensechszylinder mit Mildhybrid-Technologie, wo rund 435 PS liefert. Die Beschleunigung isch butterweich und gleichzeitig kraftvoll. Von 0 auf 100 Kilometer pro Stunde geit sie rund 4,5 Sekunden. S 9-Gang Automatikgetriebe schaltet nahtlos und das Fahrgefühl ist so ausgewogen, dass man sowohl in der Stadt wie auch auf der Autobahn pure Eleganz spürt. De Federig isch optimal abgestimmt, komfortabel, aber präzis für e perfekte Mischung aus Luxus und Sport. Mit em EQ-Boost-System git's mehr Drehmoment, weniger Verbrauch und e flüssiger Fahrcharakter. Preislich startet die 2026 Mercedes-Benz CLSBI rund 77.000 Dollar. Je nach Ausstattung cha das natürlich no ufe ga. Aber dafür bechunsch e Auto, wo Stil, Technologie und Performance uf höchstem Niveau vereint. Das isch also de 2026 Mercedes-Benz CLS. Elegant, stark und voll mit Innovation. Es Auto, wo beweist, dass Mercedes no immer wüsse, wie mer Luxus und Leidenschaft perfekt kombiniert.